Скъолайы туризмы райрӕзты программӕ бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы хицауад. Фӕлварӕн хуызы кусын райдайдзӕн нӕ бӕстӕйы 18 регионы. Йӕ сӕйраг нысан скъоладзаутӕн зонадон туризмы архайдӕн хъӕугӕ фадӕттӕ саразын. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кӕндзысты экскурситӕ нӕ бӕстӕйы регионтыл. Уый тыххӕй рахай кодтой 500 милуан сомы. Нӕ бӕстӕйы 18 объектӕй скъоладзаутӕн балцы ацӕуыны фадат уыдзӕн уалдзӕджы. Цӕмӕй сӕ бон уа бахсӕвиуат кӕнын ӕмӕ баулӕфын, уый тыххӕй балцы дӕр суткӕйы къаддӕр нӕ уыдзӕн. Ацы аз скъоладзауты туризмы программӕйы фӕлгӕты сӕ бон уыдзӕн 100 000 ахуырдзауӕн баулӕфын. Мы рассчитываем, что в этом году больше 100 тысяч учащихся пятых, девятых классов смогут отправиться в поездки с одной или даже несколькими ночевками, с интересными экскурсионными программами и проживанием в комфортных условиях. Субсидии в текущем году получат 18 регионов, которые реализуют специально разработанные турпакеты для детей школьного возраста. Средства позволят компенсировать им затраты на эту программу.